Alates eilsest on Eestis keelatud naastrehvidega sõitmine. Seetõttu on rehvitöökojad autosid riiki täis. Tallinnas on aga tekkinud küsimus, kas naastudega rehve peaks üldse linnas sõitmisel kasutama või mitte. Mai algus on aeg rehvi vahetuseks. Alates lehekuu esimesest kuupäevast on naastrehvide kasutamine keelatud ning alla tuleks panna suve rehvid. Rehvitöökojad olid täna rahvast pungil. Siin Mustamäel elava järjekorraga auto rehvivahetustöökojas on järjekord lausa töökoja uksest siia tänavani välja. Nii et nõudlus on ilmselgelt väga suur. Miks te nii viimasel minutil otsustasite seda teha? Tööauto. Tööauto? Jah, selles mõttes on nädalavahetusel töötanud, aga viimased päevad ei olnud. Niimoodi tulingi. Et oma autod oli vahetatud. Ei jõudnud varem ja ega see talv ka läks alles ära ju. Paar nädalat tagasi oli lumi veel maas. Ütleme, see nädal on ikkagi suhteliselt kiire, et kuna ilm mängis, kas on just öelda vingerpussi, aga talvised ilmaolud olid siin kuni aprilli teise nädalani ja see tegi ka selle rehvivahetuse hilisemaks. Et esimesed entusiastid panid küll märtsis soojade ilmadega juba rehvid alla, aga siin läks vahepeal ju päris talviseks, et siis võib päris huvitav olla sõita. Teeme siin Kristiine keskuse parklas väikese minipatrulli, et teada saada, kas pealinlased on eeskujulikud rehvivahetajad olnud. Tulemused 17 autost kahel olid naast rehvid all, aga põhjendus on olemas. Veel mõnel päeval sel nädalal on öö külma oodata. Kuigi naastrehvid hoiavad autot kenasti teel, on Tallinnas tekkinud arutelu, kas neid peaks linnas talviti kasutama. Naastrehvidega sõitmine kulutab teekatet, tekitab teetolmu ja sellega koos frustratsiooni õhukvaliteedi pärast. Teede insener Ain Kendra sõnul võiks pealinnas nende kasutamist vähendada. Uuringud on näidanud, et täna siin Tallinna piirkonnas on kuskil 60% autodest talvel naastrehvidega. See protsent võiks Tallinna piirkonnas kukkuda kusagile 20 kanti. Siis oleks samal ajal teede karestamine ka tagatud veel. Alternatiiviks linnas ja suurematel maanteedel sõitjatele on lameelrehvid, mida saab aasta ringselt kasutada. Tallinn arutab hetkel transportiametiga võimalusi, kuidas autojuhte motiveerida linnas rohkem lameelrehve kasutama. Igatahes on aga sel nädalal viimane aeg rehvid ära vahetada. Tõnismäel avastati ehitustööde käigus vanad viikingiaegsed tulekolded. See leiukoht on arheoloogide poolt tunnistatud enneolematuks leiuks ja annavad tunnistust vanast laagrikohast. See on ühtlasi esimene viikingiaegne leid Tallinnas. Arheoloogid avastasid, et seal samas Tõnismäel oli vähemalt 6000 aastat tagasi olnud rannaala. Pärnu maanteel on juba 2016. aastast käinud arheoloogilised väljakaevamised. Kokku on uuritud ligi 5000 ruutmeetrit ala. Nüüd avastati 4 viikingiaegset tuleaset. Me oleme leidnud nendest siis sellise võimaliku ajutise laagripaiga, et erinevad tuleasemed, kus on siis midagi tehtud, toimetatud, need näivad moodustavad sellise sõõri või poolringi formatsiooni, et aga kes need inimesed täpselt olid, et loodetavasti edasid analüüsid annavad vastuse. Teame, et kuskil aastal umbes niimoodi 600 enne Kristust, 500 enne Kristust on siin inimesed siis toimetanud ja siis tekib, ütleme, leiumaterjalis paus. Ehk siis, et meil oli see esimene aasta 1000 enne Kristust ja siis järgmised leiud tulevad justkui alles keskajal. Äsjane arheoloogiline leid täidab suure ajalise tühiku. Selliseid viikingiaegseid kinnismuistiseid pole Tallinnas varem avastatud. Läbi uuritud ala muutub suurenedes järjest põnevamaks. Siin kosmose kino taga oli vähemalt 6000 aastat tagasi mererand. Seda on väljakaevamised näidanud. Viikingiaegseid irdleide on ka varem välja tulnud, aga selliseid kinnismuistiseid nagu äsja leitud tuleasemed ei ole Tallinnas varem leitud. Leiud lähevad Tallinna ülikooli arheoloogia kogusse. Siit omakorda leiavad nad teega Tallinna muuseumidesse. Deponeeritaksegi siis teatud ajaks teise asutusse. Reeglina on need teised asutused, siis muuseumid, kas siis riiklikud muuseumid, sihtasutused, linnamuuseumid. Asja mõte on ju see, et seda arheoloogiat peab tegelikult lisaks teadlastele ja uurijatele igapäevaselt kättesaadavaks tegema ka meie oma Eesti inimestele. Sest see on ju meie kõige ühine ajalugu, mille üle tasub kindlasti väga uhke olla. Siiski. Enne kui leiud kogusse jõuavad, käivad nad veel konservaatorite käest läbi, et neid saaks pikemalt säilitada.
Täna on melanoomi ennetuse esmaspäev. Viimase 10 aasta vältel on melanoomi haigestumine Eestis kasvanud poole võrra. Aastas avastatakse siin umbes 1300 uut nahavähijuhtu. Just seetõttu on oluline hoiduda pikalt tugeva päikese käes viibimisest ja märgata muutusi nahal. Tallinnas algavad ka tasuta melanoomi uuringud. Suvehooaeg on ukse ees ja Eesti Vähiliit juhib täna tähelepanu nahavähi ennetusele. Eriti oluline on juba varases eas jälgida, et päikesepõletusi ei tekiks ja tahtliku päevitamist vähendada, kuna lapseeas saadud nahakahjustused võivad aastakümneid hiljem välja lüüa. Mis on toimunud, ütleme, 10-20 aastat tagasi inimeste nahkadega, et siis praegu me näeme neid tulemusi alles. Et see on see, kus läksid popiks igasugused soojamareisid, kus ikkagi tuli lõunamalt tagasi tulles ikkagi, et kõik pidid ikka nägema, et sa oled lõunamal ära käinud. Kuigi melanoom ohustab ka tumeda nahaga inimesi, on suuremaks riskigrupiks heleda nahaga punapäised inimesed, kellel on palju tedretähne ja kelle nahkpäikese käes kiiresti põletuse võib saada. Millised aga on ohtlikud sünnimärgid, millega peaks kindlasti kontrolli minema? A nagu asümmeetria, B on siis ingliskeeles tuleb see border ehk serv, et kui ta on sellise sakilise servaga või hajuse servaga ja varasemalt ei ole sellist olnud, kui see värvus muutub mitmevärviliseks ja siis kui see sünnimärk ikkagi oma suuruses läheb järjest suuremaks, veritseb, sügeleb, leemendab, siis on selline koht, et nüüd tuleb kohe minna perearsti juurde. Eestis kaotab sellele haigusele oma elu 50-60 inimest aastas. Varajane avastamine võib aga elu päästa, seega tuleks korda aastas nahaarstil käia. Eesti Vähiliit pakub nädalavahetusel toimuval tervisemessil võimalust ka mobiilses nahakasvajate diagnoosikabinetis vastuvõtul käia. Saatekirja vaja pole ning visiiditasu on ravikindlustatud inimestele 5 eurot, teistele 35. Tallinna botaanikaaed üllatab külastajaid. Esimesena hakkab silma vastvalminud uus ja uhke paraatrepp, mis sai valmis just välihooaja avamiseks. Üllatus on igal sammul ja ilusal kevadpäeval tasub kindlasti teekond Piritale ette võtta. Tallinna botaanikaaed avas oma selle aastase kevad-suvise hooaja. Botaanikaaed ootavad ees mitmed uuendused, mille käigus saab värskendatud ka roosikollektsioon. Kuna maikuu on Tallinna botaanikaaias pühendatud ühend kuningriigile kui legendaarsele aiandusmaailmale, siis sai hooaja avapäeval algusega annetuskampaania Oma roos Tallinna botaanikaaias. Esimese piduliku roosiannetuse tegi Briti saatkond Inglismaa kuninganna Elizabeth II auks tema troonijuubeli tähistamiseks. Tallinna botaanikaaed avas oma suve hooaja Tallinna politseiorkestri saatel, kes andis oma esimese kontserdi vastvalminud legendaarsel botaanikaaia paraaditrepil. Sel aastal on meie suve hooaja avamine eriti pidulik ja selleks on kohe mitu põhjust. Kõigepealt avame täna oma uue peatrepi, mida mööda on piltlikult öeldes võimalik astuda otse suvesse. Vana lagunenud puittrepp on saanud asenduse, mis sobib kokku botaanikaaia miljööga ja on kauniks kujunduselemendiks. Alates 1. maist on Tallinna botaanikaaed avatud iga päev 10. hommikul 7. õhtul. Tavapilet suve hooajal on 6 eurot, sooduspilet 3 eurot. Maigu jooksul tutvustab taimespetsialist Urmas Laansoo Briti päritolu taimi, annab teada, milliseid neist võib kasvatada ka Eestis ja tutvustab Briti rahvuspuud. Olete oodatud Tallinna botaanikaaeda. Kas teie teadsite, et kimalane on tegelikult liblikas või et Tallinnas on ainuüksi kaitsealuseid taimi 46 eri liigist? Just selliseid põnevaid fakte võib leida täna Tammsaare pargis avatud kaunilt fotonäituselt, mis on inspireeritud elurikkusest linnaruumis. Tallinna elurikkuse teemalisel näitusel Tammsaare pargis on välja toodud meie kauni pealinna kõige erilisemad liigid ja nende elupaigad. Iga selle pildi juures on ka väike QR-kood, et siis kes soovib, saab minna oma nutiseadme kaudu sinna elupaika ka kohale. Nii et siis jõudagi sinna Tallinna elurikkuse sisse. Meie maastikud erinevad, meie olendid, kes elavad tegelikult meie inimeste kõrval. Et kui tihti me neid tegelikult märkame, tegelikult ei märka. Näitus on inspireeritud sellest, et mai on elurikkuse kuu. Tallinna kui Euroopa rohelise pealinna 2023 jaoks on see väga oluline teema. Peamiseks eesmärgiks on teadvustada linnaelanikele, et me kõik saame hoida linna elurikkust, säilitades taimedele ja loomadele vajalikke elupaiku. Kaunid loodusfotod ja harivad infokillud piltide all pakuvad aga ka üllatavaid fakte, mida nii mõnigi meist võib-olla varem ei teadnud. Kohe see esimene äkki,
et kimalane on tegelikult liblikas. Et selline fakt, mille peale ei tule. Siin neid üllatusi on küll. Julgelt tulge vaadake meie näitust ja siis leiate võib-olla inspiratsiooni, kuhu minna Tallinna loodusesse nädalavahetusel. Näitus jääb avatuks kuni mai lõpuni. Kui te juhtute Tammsaare pargist läbi jalutama, võtke kindlasti hetk, et see oma pilguga üle vaadata.